أهلا بكم من جديد. الحين مشاهدينا جولة سريعة على موقع تويتر، إذ ناقش المغردون هاشتاج كيف تحافظين على زوجك. غردت إيمان: كوني له كما يحب، حبي ذاتك وقدريها، ثقي بها وبه، سينعكس ذلك إيجابيا. أما عمر فقال: تفهمه نفسيا ومعرفة ميوله وما يطيقه وما لا يطيقه، بعدها كل أمور الحياة ستستقر. وغردت رماد: خافي الله فيه واحفظيه في حضوره وغيابه، تجملي له ولا تنكري له معروف، أروي مسامعه وعذب الكلام، يكن لك كل الحياة. ومن تويتر إلى يوتيوب، وأجمل قصة عن زوج و4 زوجات. تشاهد. There was a rich merchant who had 4 wives. He loved the 4th wife the most and adorned her with rich robes and treated her to delicacies. He took great care of her and gave her nothing but the best. He also loved the 3rd wife very much. He's very proud of her and always wanted to show off her to his friends. However, the merchant is always in great fear that she might run away with some other men. He too loved his 2nd wife. She is a very considerate person, always patient, and in fact is the merchant's confidant. Whenever the merchant faced some problems, he always turned to his 2nd wife, and she would always help him out and tide him through difficult times. Now the merchant's 1st wife is a very loyal partner and has made great contributions in maintaining his wealth and business as well as taking care of the household. However, the merchant did not love the 1st wife, and although she loved him deeply, he hardly took notice of her. One day, the merchant fell ill. Before long, he knew that he was going to die soon. He thought of his luxurious life and told himself, "Now I have 4 wives with me, but when I die, I'll be alone. How lonely I'll be." Thus, he asked the 4th wife, "I love you most, endowed you with the finest clothing and showered great care over you. Now that I'm dying, will you follow me and keep me company?" "No way," replied the 4th wife, and she walked away without another word. The answer cut like a sharp knife right into the merchant's heart. The sad merchant then asked the 3rd wife, "I have loved you so much for all of my life. Now that I'm dying, will you follow me and keep me company?" "No," replied the 3rd wife. "Life is so good over here. I'm going to remarry when you die." The merchant's heart sank and turned cold. He then asked the 2nd wife, "I always turn to you for help, and you've always helped me out. Now I need your help again. When I die, will you follow me and keep me company?" "I'm sorry, I can't help you out this time," replied the 2nd wife. "At the very most, I can only send you to your grave." The answer came like a bolt of thunder, and the merchant was devastated. Then a voice called out, "I'll leave with you. I'll follow you no matter where you go." The merchant looked up, and there was his 1st wife. She was so skinny, almost like she suffered from malnutrition. Greatly grieved, the merchant said, "I should have taken much better care of you while I could have." Actually, we all have 4 wives in our lives. The 4th wife is our body. No matter how much time and effort we lavish in making it look good, it'll leave us when we die. Our 3rd wife? Our possessions, status, and wealth. When we die, they all go to others. The 2nd wife is our family and friends. No matter how close they had been there for us when we're alive, the furthest they can stay by us is up to the grave. كان فيديو مميز صراحة. وإلى صفحة سيدتي نت على الفيسبوك ننتقل، حيث قرر الرجل ستيسي أيوت من هيوستن أن يفاجئ صديقته دونيتا هاغان بطلب الزواج بطريقة مغايرة للآخرين تماما. لذا قرر أن يصنع عنهما فيلما يحكي قصة لقائهما من اليوم الأول حتى الوقت الحاضر، حيث دعا عائلته وأصدقائه وحتى القاطنين في أماكن بعيدة مثل ولاية ماين وأوكلاهاما لحضور أمسية سينمائية خاصة في الكنيسة المحلية. واتفق مع أصدقائه لوضع كاميرا خفية لالتقاط تعابير صديقته، ثم جلس على ركبتيه طالبا منها أن تكون زوجة له. إلى صفحة سيدتي نت على تويتر، ومطعم يقدم الطعام بصينية طائرة. وفي التفاصيل، ابتكر مطعم ياباني في لندن طريقة جديدة لتقديم الطعام بوضعه على صينية مزودة بمروحية صغيرة يتحكم فيها النادل، والذي أطلق عليها اسم
I try. وذكر روبن رولاند المدير التنفيذي لسلسلة المطاعم أن شركته تعمل على كسر الحواجز التقليدية من خلال I try التي يمكنها الطيران بسرعة 40 كيلومتر في الساعة، ويتم التحكم فيها من خلال جهاز الآيباد. وقد تم تزويد الصينية الطائرة بكاميرتين حتى يمكن للطهاة بالمطبخ التأكد من وصول الطعام للزبائن من خلال البث الحي. وذكر أنه في حالة نجاح الفكرة فربما يتم تعميمها في بقية فروع المحل البالغة 64 في المملكة المتحدة بحلول عام 2013. مشاهدينا فاصل قصير وراجعين لكم عشان نكمل فقرات سيدتي لهذا اليوم، خليكم معنا. أنت متفوقة معها والطموحة معها، أنت السعيدة معها، الرابحة معها، أنت الشابة الدائمة، سيدتي، سيدة المجلات العربية. سيدتي نت معك أثناء دراستك، معك في مملكتك. ومجلة سيدتي لكل فرد من عائلتك. سيدتي وموقعها الجديد، لكم ومعكم كل لحظة. في سيدتي بعد الفاصل حصاد الأسبوع وأبرز الأخبار الفنية.